Kam chibynta ka National Sports Day wow kynmoo burom ya u yalehke hockey wa pawnam yong ka ri, u Major Dhyan Chand Singh, kamtæ ha West Jaintia Hills District leh lyngba ka yung krehkaam u District Sport Officer, da leh burom ki ya kani ka sngi, deiwa pynman da ka yakob ki yalehke tynre wa kynthup ka yatan tylli wa ka dat mooniaw ha Kiang Nangbah Stadium, Jowai, ynne ka sngi. Ha kani ka yalehke da wan chimbynta da ki khynnah skur na ynru tylli ki skur hapoh ka district. Yei nam jop ha ka yatan tylli yong ki kynthai da yoh nyngkong ka H.K. Singh Memorial Secondary School, Jowai, wa ar ka Seiñraij Higher Secondary School, wa le won ka Government Girls Higher Secondary School. Hei yatan tylli yong ki chynrang won da yoh nyngkong ka Seiñraij Higher Secondary School, wa ar ka Government Boys Higher Secondary School, wa le won ka Tpep Pale Secondary School. Neitæ hei dat mooniaw yong ki kynthai won da jop ka H.K. Singh Memorial Secondary School, wa ar ka Tpep Pale Secondary School, wa le won ka Seiñraij Higher Secondary School. Hei yakob yong ki chynrang won da yoh nyngkong ka Lumpyrtuh Secondary School, wa ar ka Tpep Pale Secondary School, wa le won ka Jaintia Higher Secondary School. Neiliang u K. Passah, District Sport Officer, West Jaintia Hills, pyntip u wa hei yatoh wa kani ka National Sports Day, ka sorkar jylla leh lyngba ka chnat Sports and Youth Affairs, chim ko ka luti wow lehkmen ya kani ka sngi deiwa pynman ki yalehke sport tynre waphær waphær ha kylleiñ ki district. Wei ha West Jaintia Hills da pynman ki dei yakob yatan tylli wa ka dat mooniaw. Heijooh i por chim u leh ka kabu wow e khublei National Sports Day ya waroh kiwa maya sport hapoh ka district kynthai wa chynrang. Hei toh ni ka sngi, toh ka celebration yong ka National Sports Day, ka Government of Meghalaya da chim ka kani initiative wow pynman ka celebration. I na liang ka department yong ka Sports and Youth Affairs, ni ka sngi ha waroh ki district yong ka state da pynman i ya ki yalehke tynre, kam ong ki toh ki traditional sports. Tæ i ni ka sngi ha West Jaintia leh da pynman i ar tylli ki competition, katæ toh ka moopoiñ competition wa ka yatan tylli competition. Kamwa man ka sngi ka wow pynemburom i ya ka sngi yong ka National Sports Day, kawa da celebrate waroh kawi ka, ha waroh kawi ka ri. Tæ wish happy National Sports Day ya uwi pa uwi u khynnah u yalehke, ka kynthai u yalehke, ka khynnah u yalehke yong ka district yong i. Happy National Sports.